Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Можгаысь нуны ваён юртэ туннэ куинь бускель ёросъёсысь кышномуртъёсты куто. Кизнер, Грах но Вавож роддомъёсты ворсазы. Мар малпало оптимизаци сярысь эмчиос но нылкышноос? Калыккуспо олимпиадаосын вормисьёслы 60 сюрс манет, 30 сюрс Россия олимпиадаосын нырысетӥ интыос басьтэмъёслы. Озьы Элькун тӧро шаерысьтымы быгатӥсь егитъёсты пусйиз. Кыр парсьёслы толъёны юртто инкуазь узырлыкъя но котырез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос. Арнялы куинь пол нюлэсъёсы потало, пӧйшуръёслы ӟег, йыды нулло. 80-лэсь ятыр пинал вордӥськиз та ар кутсконысен Можгаысь роддомын. Вераны кулэ, кыкетӥ арзэ ини татын пинал вайыны бускель куинь ёросъёсысь нылкышноос вуо: Кизнер, Грах но Вавож. Отын оптимизаци ортчем бере нуны ваён юртъёс ворсаськизы. Мар малпало та пумысен эмчиос но трос иськемъёсты ортчыны кулэ луись анайёс, вералом таяз сюжетамы. Надежда Бердникова Вавож черкогуртын улэ. Куинетӥ пиналзэ егит анай Можга ёросын вордӥз. Вавожысь роддомзы ужамысь дугдӥз. Пинал ваем эшъёсыз пӧлын Кизнер, Грах ёросъёсысь нылъёс. Татысь но Вавожын сямен ик роддомъёссы оптимизаци улсын ворсаськизы. Урод, что ворсазы, конечно, больницаяз, но зато татын специалистъёс трос умой, оборудование умой. Пинал вайоно нылкышноосты Можга роддомын котькыӵе дыре пумитаны ваньмыз дась. Неонатолог, терапевт, хирург, УЗИ лэсьтӥсь ӧнерчиос но вир басьтон лабораторизы эмъюртын уй но нунал ужало. Кык ар талэсь азьло роддом быдэсак туала эмъятырлыкен узырмиз. Соин Вавож, Кизнер, Грах ёросъёсысь сяна, Алнашысь но кышномуртъёсты, соослэн шугъяськонъёссы вань ке, татчы келяло. С присоединением этих районов, конечно, патология больше стала, потому что к нам уже с рубцами едут женщины с соседних районов, и, безусловно, это несколько иная нагрузка. Ну, а в плане оказания медицинской помощи всё необходимое для этого у нас есть. Поэтому мы называемся учреждение родовспоможения второго уровня. У нас круглосуточный пост акушер-гинекологов. Роддомъёс огазеяськемен валче уж йылӥз, шуо эмчиос. Ангелина Сорокина 30 арлэсь кема ини нуныослы вордӥськыны юрттэ. Воштӥськонъёслы эмчи шумпотэ гинэ, серекъя, тросгес выль тунсыко нимъёсты тодӥсько, шуэ. Особенно пиосмурт нимъёс туж вашкала нимъёс тыро. Елисей, Макар, Матвей. Кылем аръёсын сураса, соос ма Серёжа, Саша тыро вал, али вот сыӵе нимъёс тыро. И нылъёслэн но Ульяна, не Екатерина, а Катерина, Лизавета. Кылем арын Можгаысь роддомын сюрслэсь ятыр пинал вордӥськиз. Со 2015-тӥ арен ӵошатыса 113-лы тросгес. Нош туэ татын вордӥськем 83 нуныос анай-атайзэс шумпотто ни. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ быдэс дуннеысь пыктос висёнъёсын нюръяськонъя нунал. Солы ик сӥземын вал Ижкарын ортчем эмчиен поръян но. Кутскем ар понна ужрад нырысетӥез луиз. Эмчиен поръяны лыктэмъёс валамон ракен нюръяськон сярысь вераськизы. Сюлмаськыны муг вань, туннэ Удмуртиын пыктос висёнэн герӟаськем диагноз пуктэмын котькуд 44-тӥез улӥсьлы. Эмчиос пусъё, та через вормыны нырысь ик юрттэ пыктосэз вазь шараян, диагностика. Рак висёнъя пумиськонъёс азьланьтӥськозы, эмчиос поталозы шаерысь предприятиосы но огазеяськонъёсы. Элькун бюджетлэсь тырыськон люкетсэ 800 миллион манетлы йылэтыны малпало. Кун Кенешын эскеризы таиз арлы бюджет сярысь законэ воштӥськонъёсты. Соосын тодматӥз коньдон ужпумъёсъя министр Станислав Евдокимов. Министр пусйиз, воштӥськонъёс герӟаськемын федерал коньдэтысь ватсаса уксё вуэмен. Озьы, кылсярысь, йылоз покчи но шоро-куспо ужбергатонлы юрттон. Озьы ик тросгес коньдон висъяськоз ёросъёсысь но каръёсысь культура юртъёслы крезьгуро инструментъёс но мукет тӥрлык басьтыны. Куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выльёсаз выжтон ужъёслы но азбаръёсты чылкыт но шулдыр каронлы. Чакламъя, бюджетлэн доход люкетэз 357 миллион манетлы йылоз, расходэз 800 миллион манетлы. Бюджетэ воштонъёсты эскерозы на Кун Кенешлэн азьвыл ялымтэ сессияз 9-тӥ тулыспалэ. Туннэ Элькун тӧро Александр Соловьёв шаерысьтымы егитъёсты 30 но 60 сюрс манет премиосын пусйиз. Коньдон данъетэз басьтӥзы Россия но калыккуспо олимпиадаосын вормисьёс. Соос пӧлын 53 школаын дышетскисьёс, 14 студент но ватсаса тодон-валан сётон удысын 19 азьветлӥсьёс. Егитъёсын тодматскиз Анастасия Тутаева. Кӧня ке минут ортчыса элькунысьтымы тужгес быгатысьёссэ егитъёсты Александр Соловьёв кун премиосын пусъёз. Таӵе данъет выль вормонъёс доры кыстӥськыны мылкыдэз ӟырдатэ, пусъё пиналъёс. Сергей Григорьевлы премиез ошмесъёс сярысь ужез понна сёто. Сое Пияш Вавож ёросысь Выль Бия школаын дышетскыкуз быдэстӥз. Кылем арын ужзэ вылӥ дунъязы Мускоын. Али Сергей Ижкарысь техникая кун университетысь студент ни. Мон учкылӥ, мар, ошмесъёсты, сузяллям соосты, ну, уж лэсьтӥм бадӟым. Исследовательский. Исследовательский, озьы можно. Ошмесъёс быро, и гуртъёс но быро. И со сыӵе проблема пуктӥм, что уг яра вунэтыны со гуртъёсты, память мед луоз. Таӵе данъетъёс сётон понна арлы быдэ быдэс Россиысь 5350 дышетскисьёсты быръё. Элькунамы премиосын 86 студентъёсты но школаын дышетскисьёсты пусйизы. Пӧлысьтызы Россиын но калык куспо олимпиадаосын, ужрадъёсын но спорт ӵошатсконъёсын 77 адями. Нош со вань азьветлӥсьёс пӧлысь 90 процентэз. Премии по 60 тысяч рублей получили 18 человек. Это, соответственно, победители всероссийских олимпиад и призёры международных. И по 30 тысяч рублей получили 68 человек. Нош удмурт литературая улосвыл куспо олимпиадаын вормись Анастасия Рябова Кузебай Герд нимо гимназилы тау шуэ. Данъет — куинь ар ӵоже олимпиадаослы дасяськемезлэн емышез. Та данъет мыным туж бадӟым инты басьтэ, малы ке шуоно, со республиканский уровень шуод, собере мон дыши ужпуме доры мыныны, сюрес пуктыны отчы. Элькун кивалтӥсьёс нимысьтыз пусйизы чапак таӵе егитъёс бордын Удмуртилэн азинлыкез. Соин ик соосты туж возьмало асьме вузъёсын но. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кадръёсты дасян — та уж борды Удмурт Кенеш басьтӥськиз. Но йӧскалык резерве сюрон понна вожвылъяськонэз ортчыны кулэ луоз. Та дыре ужкагазъёсъя ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны тыршо. Тулыспаллэн шораз исполком соосты умоен лыдъяз ке, куриськонъёсты кутыны кутскозы. Адями нырысь вазиське анкетаен, заявлениен, куриськонэн. Собере ми люкаськом комиссиез, кытчы исполкомчиос сяна, Удмурт Кенешчиос сяна, ми ӧтиськом на экспертъёсты, озьы нимаськом ми соосты. Со адямиосты, кудъёсыз та удысын уже асьсэдыз, шуом, ну, кызьы ке, возьматӥзы. И со комиссия пыр асьмеос учкиськом, и если ваньмыз кельше, яра ке, ми пыртӥськом со кадровый резерве со адямиез. То есть сыӵе кык этапъем ӵошатскон луэ, ведь одӥгез заочный, кыкетӥез очный. Вот, и кыкетӥез, кызьы мон верай, оперативный, со дась кивалтӥсьёс ини, и луоз перспективный, со бадӟым классъёсын дышетскисьёс, студентъёс, егит ӧнерчиос. Ужъя кун инспекцие мимала 6 сюрслэсь ятыр улосчиосмы вазиськизы. Ӝыныез юанъёс уждунэз дырыз дыръя тырымтэен герӟаськемын. Инспекторъёс ужасьёссы азьын пунэме кылем предприятиосын быдэс ар ужазы. Солы луыса 13 сюрс улӥсьёс уксёзэс басьтыны быгатӥзы. Соин ӵош ужъя кун инспекциын шараязы тужгес но трос пунэмъёсын предприятиосты. Нырысь ик со лэсьтӥськонъя Чупчи управление. Со толшорысен банкрот шуыса ялэмын. Нош кыкетӥез — Камский гуманитарный институт. Ужасьёссы азьын пунэме кылемъёссы татын 27 миллион манет котыр. Уждунэз дырыз дыръя тырымтэзы понна мийым соослы бадӟым, 16 миллион котыр штрафъёс сётэмын вал. Но кат мукет кыл кутонэз но уже кутыны лозе. Уждун кык толэзьлэсь ятыр уг тыриськы ке, уголовной уж ӝутӥське. Мийым соос 17 вал. Гурт удысын уждун, пенсиослэн быдӟалазы вытъёс. Гуртоос трос пӧртэм юанъёсын вазиськизы Алексей Загребинлы. Кун Думаысь депутат оскытӥз, вераськонлэн пуштросэз одно ик шараямын луоз федерал центрын. Но шугъяськытӥсь ужпумъёсты дырыз дыръя сэртон-пертчон понна АПК удысын ужасьёсын пумиськонъёс ӵемгес ортчозы. Пумиськонэ пӧртэм ёросъёсысь ӧнерчиос вуизы. Ваньзылэн гурт удысын югдурез умой пала берыктон сярысь сюлэмзы висе. Нош шуг-секытъёс ӧжыт ӧвӧл. Тросэзлы валантэм луэ Россия бюджетын гурт удыслы висъям коньдонлэн быдӟалаез. Со 1 процент сяна ӧвӧл, нош кунгож сьӧрын ӧжытсэ 10 процент. Гурт удысын уждун, пенсиослэн быдӟалазы, вытъёс, гуртоос трос пӧртэм юанъёсын вазиськизы. Сэрттэмез-пертчемез кулэ каре йӧллы дунъёсын герӟаськем югдур но. Гурт предприятиослэн валтӥсь табыш поттон ваньбурзылы, йӧллы, дунъёс тулыслы быдэ кулэсмо. Государство кулэ регулировать карыны ваньзэ гурт удысын ужасьёслэн ужзы пыртӥ. Со йӧл но, чабей но, ну, мукетъёсыз, кудзэ потто гуртын ужасьёс, соослы кулэ государственное регулирование дунызъя сярысь. Тулыс матэктэмен выль сюлмаськонъёс кылдо. Гурт предприятиослы тулыс бусы ужъёслы дасяськоно, удалтытӥсь сылалъёс, кизер эстӥськон басьяно, нош соослы дунъёс али ик будыны кутскизы ни. Та но со выллем мукет шуг-секытъёс сярысь вераськон уно аръёс ӵоже кыстӥське. Озьы но уж интыысьтыз уг вырӟы. Нош со возёсъёслы азинскыны люкетэ. Алексей Загребин оскытӥз, пумиськонын пусъем ужпумъёсты санэ басьтоз. И чтобы это развитие не останавливалось, необходима помощь государства. Вот когда государство слышит человека, работающего на земле, и когда нужды человека, работающего на земле, находят отклик в законах, которые принимаются и в Государственной Думе, и в Государственном Совете Удмуртской Республики, тогда система работает. Кылдылӥсь шуг-секытъёсты сэрттон-пертчон вылысь но соосты вылӥ кивалтӥсьёс доры вуттон понна таӵе пумиськонъёсты ӵемгес радъяны вераськизы. Со сяна, гуртоослэсь вазиськонъёссэс, ӵектон-дэмланъёссэс котьку кутыны дась депутатлэн элькунысь приёмнояз. Борис Петров, Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арын межевать карымтэ музъемез вузаны, басьтыны но кузьманы уз луы ни. Воштӥськонъёс ужаны кутскозы 1-тӥ толшорысен. Кызьы валэкто кадастр палатаысь ӧнерчиос, музъем кесэглэсь быдӟалазэ юнматыны луоз 2018-тӥ арын но. Но валано, та ужез кӧня ке нунал ӵоже быдэстыны уз пӧрмы. Со кык толэзь пала кыстӥськыны быгатоз. Тӥляд музъемды вылэ кин ке зэмзэ усьтӥз ке, шуом, бускельёсты ведь, кун тӥ пала пыриськоз, котькыӵе судын тӥ вормоды. Кыкетӥез, межевать карем участокен капчигес пуктӥськыны, малы ке шуоно, вань нимысьтыз СанПиНэн чаклан нормаос, кытын сылыны кулэ корка, кӧня границалэсь со кыдёкын сылыны кулэ, межевать карымтэ участокын соосты чакланы уг луы. Трос лымыё тол бадӟым шугъяськонъёс кыр парсьёслы вае. Пӧйшуръёс тэльёсты, бусыосты гуж сяменызы ветлыны уг быгато. Соин сиён но шедьтэмзы уг луы. Толъяны юртто соослы инкуазь узырлыкъя но котырез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос. Арнялы куинь пол нюлэсъёсы потало, кыр парсьёслы ӟег, йыды нулло. Ӧнерчиосын ӵош пӧйшуръёсты сюдыны ветлӥз Александр Бекузин. Кыр парсьёсты чаклало заказникъёсын. Трос лымы усемен пӧйшуръёс сиён шедьтыны но, ветлыны но уг быгато. Тэльёсын соос понна нимысьтыз сюдон интыос лэсьтэмын. Сюресъёс отчы ӧвӧл, туж кыдёкын соос интыяськемын, 15 яке 20 иськем, соин ик одно ик мыныны кулэ снегоходъёсын. Туннэ ми сьӧрамы басьтӥм кык мешок йыды, но али мыном сюдыны кыр парсьёсты. Пытьыосъя валаны луэ, кыр парсьёс татын ӧжыт ӧвӧл, сиськыны но ӵем вуыло. Таяз сюдон интыямы, да, зэм, 30-35 котырын кыр парсь. Ветло соос котькуд ӝыт, пото, югытэнгес уг потало на. Та сиёнэз соос, конечно, быдтозы, в основном сиыса быдтозы та ӝыт куспын ик, уй куспын. Но ветлозы на ай нунал кык-куинь, татын бугыръяськыны соослы тырмоз на ай. Нош таяз сюдон интыын липет лэсьтэмын ӧвӧл. Юэз кызъёс улэ кисьтыса кельто, лымы отчы уг люкаськы. Тол вакытэ кыр парсьёслэн ӵемысь одӥг гинэ сюрессы луэ, татысен дорозязы. Лыназе шорын вуылэмын одӥг кыр парсь, тани выль пытьыосыз солэн вань. Таиз, тани соослэн сюрессы сыӵе лёгемын, мур лымы дыръя соос ветло одӥг лёгем сюрес кузя. Ну, та сюресъёссы соослэн но лыназе кӧлон интыосазы. Быдэ вуэм пӧйшуръёс адями азе мугтэк уг потало. Покчиоссы нош кышканэз уг валало, верало ӧнерчиос. Сюдӥсьсэс снегоходлэн куараезъя кыдёкысен тодмало. Уже ждут. По следу снегохода бегают уже. Метров 300 туда, обратно. Уже караулят. Всё, приезжаешь, они уже тут под ёлками бегают везде. Кыр парсьёсты сюдозы тол йылпумъяськытозь. Лымы шуназ ни ке, парсьёс асьсэос быгатозы сиён шедьтыны. Бӧрысь, оло, мукет тэльёсы но улыны кошкозы. Соос интые нош вуозы мукетъёсыз. Озьы ик тол ӵоже сиськыны та интыосы ветлозы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Академия амалъя кырӟасьёс понна «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания вожвылъяськон ялэ. Вазиськонъёсты куто ни. Быдэстыны дэмлам гуръёс, кырӟанъёс сайтамы интыямын. Конкурсэ пыриськыны быгато нимысьтыз дышетскем кырӟасьёс, крезьгуро дышетсконниосысь дышетӥсьёс, дышетскисьёс но нимысьтыз дышетскымтэос но. Курон трос ӧвӧл: чебер куара но крезьгурез шӧдон. Вожвылъяськонэз радъясьёс пусъё: туннэ удмурт эстрада кырӟанъёс трос но паськыт вӧлмемын, нош академиер палэнэ кыле. Соос вань ке но, туж вужесь ини. Выль академи кырӟасьёс «Мынам Удмуртие» радиолэсь фонотеказэ но узырмытозы, пиналъёслы, егитъёслы но крезьгур удысын чебер валатонъёс пыӵатозы. тырмо милем академия амалэн быдэстэм кырӟанъёс, чебер куараен, пуктэм куараен, нимысьтыз крезьгурлы дышетскем адямиосын быдэстэм кырӟанъёс. Соос трос гинэ милям вань. Крезьгурчиосмылэн ӵыкысазы азьло аръёсы гожтэмъёсыз но, туала вакытэ но гожтэмъёсыз вань. Мед соос но чузъяськозы радио пыр. Нош шаерын азьланьтӥське пельняньлы сӥзем фестиваль. Сое радъясьёс калыкез пӧртэм пумо мастер-классъёсы пыриськыны ӧтё. Аспӧртэм пельнянь программа кылдытэмын котькуд нуналлы сямен. Мастер-классъёсын шемъямын луоз шпинатлэсь, помидорлэсь, сырлэсь пельнянез. Нимысьтыз ӧтё сӥль сиисьтэм адямиосты но. Пельнянь кутон мастер-классъёс сярысь тодыны луоз йӧскалык политикая министерстволэн сайтаз пырыса. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.